Уӕ бон хорз, нӕ зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ! Хуссар Ирыстоны Ленингоры районы иууыл рагондӕр скъола Цъинагары хъӕуы астӕуккаг скъолайӕ 90 азы сӕрты акаст. Ацы стыр бӕрӕгбонмӕ фӕуазӕг сты республикӕйы бирӕ цытджын уазджытӕ, афтӕ ма Цъинагары хъӕуӕй дард чи ацыд цардагур, скъолайы уыцы рауагъдонтӕ. Кӕддӕры нӕргӕ Цъинагары хъӕуы скъолайы абон ис ӕвӕджиауы ызмӕлд ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхас. 90 азы цыбыр ӕмгъуыд нӕу скъолайы къуымты стендтӕ ӕвдисӕн сты скъолайы хъӕзныг цардвӕндагыл. Бӕрӕгбон райдыдта хъӕлдзӕг ерыстӕй, фӕуӕлахиз сӕ ис хӕлардзинад. Уӕдмӕ фысымтӕ ӕмӕ уазджытӕ ӕрбамбырд сты скъолайы фарсмӕ аив фӕлыст клубмӕ. Бӕрӕгбон райдыдта. Кӕй фырттӕ? Толайы. Кӕмӕттӕ? Скъолайы алы бон дӕр цы вӕййы? Ӕрбамбырдуӕвджытӕ уӕлдай цытимӕ фембӕлдысты скъолайы раздӕры директортӕй сӕ иуыл Хуыбылты Заретӕйыл. Уый нӕуӕсӕм зын азты нӕ бауагъта фӕцудын скъолайы куыст ӕмӕ абон дӕр стыр ӕхсызгонӕй хъуыды кӕнынц. Арфӕгонд мын ут ноджыдӕр. Бирӕ дын цӕрут. Ардӕм куы рцыдтӕн, уыцы 69 азы. Уӕд скъолайы уыди 53 сывӕллонӕй фылдӕр. Бирӕ дын цӕрут. Ой, как, ой, как хорошо. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Скъолайы ахуырдзау фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад равдыстой куыд аивзӕрдӕ, афтӕ кафыны, зарыны. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй арфӕйы ныхасимӕ ӕмӕ паддзахадон хорзӕхтимӕ сценӕмӕ рахызт хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Цъинагары Хуриты Гивийы номыл астӕуккаг скъола хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотӕйӕ. Президент сегодня должен был присутствовать на этом мероприятии, но он не смог. По его поручению я бы хотел, конечно, поздравить. Очень трогательная сцена была сейчас у Зареты Алексеевны. Большая бирӕ, абоны боны хорзӕх Всех хочу поздравить с сегодняшним юбилеем, всех преподавателей, учеников, выпускников, многие достойные люди нашей Родины, выпускники этой школы. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ иу хайы ма схорзӕхджын кодтой республикӕйы парламент, ахуырады министрады ӕмӕ районы разамынад дӕр. Поздравляю вас с 90-летием Цъинагарской школы. Удачи вам! Вы во многих и многих показателях пример для остальных школ. Это я вам говорю честно, по результатам срезов, по результатам проверочных работ. Удачи вам! 90 лет – это почти целый век. И за это время в этой школе выпустились несколько тысяч выпускников, которые заняли достойно свое место в становлении не то что Юго-Осетинской, тогда еще автономной области, Республики Южная Осетия, но и в масштабах всей страны, всего Советского Союза. Диссаджы рӕсугъд бӕрӕгбон у, 90 азы сӕххӕст ис Цъинагары астӕуккаг скъола. Мӕ размӕ чи уыди сценӕ, уыдонӕй бирӕтӕ загътой мӕ бахахх кодтой, фӕлӕ кӕй зӕгъын арӕхдӕр чи зоны ма зӕгъон, фӕлӕ бирӕ хатт вӕййӕм байдайӕм аммӕ. Хъыгагӕн, адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ фӕриссын байдайы ууыл мӕ абон 35 ахуыргӕнинаг ис скъолайы мӕ мӕнӕ куыд фехъуыстам, афтӕмӕй та 300-йӕ фылдӕр уыдысты йӕ рӕстӕджы. Ӕмӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ уыцы рӕстӕг ӕрцӕуа, мӕнӕ къабӕзтӕ ногӕй ныннӕра ӕмӕ байзӕуа кӕстӕры хъӕлӕбайӕ, уый тыххӕй иумӕйагӕй бирӕ кусын хъӕуы. Алы аз дӕр нӕм ахӕм хорз мадзӕлттӕ куы цӕуа, ноджы фылдӕр ӕрцыд кӕнӕм нӕ къабӕзты, мӕнӕ къабӕзты цы нӕ кӕнӕм, уыцы амондтӕ стыр Хуыцауы тотемы рухы. Мӕнӕ уе бӕлццӕуы нӕ бирӕ уыд. Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь Ремесы Тасы скъолайы йӕ ныййарджытӕ зӕрдӕрайӕ куы куыстой, уыцы азтӕ. Мама работала здесь учителем математики и физики, папа преподавал русский язык и был директором школы. И, конечно же, всегда с теплотой они вспоминали Цъинагар. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты делегацийы ректор Тедеты Вадимы сӕргълӕудӕй зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодтой юбиляртӕн скъолайӕн балӕвар кодтой компьютер ӕмӕ принтер, афтӕ ма университеты ахуыргӕндтӕ Плиты Гацыр ӕмӕ Битарты Зоя ма скъолайы библиотекӕйӕн радтой сӕ чингуытӕ дӕр. Мӕ бон хорз ӕмӕ алкӕдӕр бӕрӕгбоны хорзӕх. Мах афтӕ базыдтам, ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ кӕндзысты Плиты Гацыр, Кокойты Тарзан ӕмӕ Битарты Зоя. Ӕз та кӕнджын лӕвӕрттӕ. Ласкудӕн уал уӕлдай бузныг уыд ӕмӕ дысы куыст кӕныс, дысы лӕггад кӕныс Ирыстонӕн, уый мах иу дӕр уынӕм, ӕмӕ дын Хуыцауы бирӕ фылдӕр тыхтӕ раттӕд. Чидӕриддӕр кусы, чидӕриддӕр ахуыр кӕны Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты, адонмӕ мӕн фӕнды балӕвар кӕнын де скъолайӕн компьютер ӕмӕ принтер. Мӕ Таковский. Я бы хотел, конечно, присоединиться к словам и министра образования и науки, и к словам спикера парламента. Надо сделать все возможное, чтобы количество учеников в Цинагарской средней общеобразовательной школе было максимально большим. Что касается Юго-Осетинского государственного университета, у нас много учатся, учились, учатся, я надеюсь, будут учиться выпускники именно Цинагарской средней общеобразовательной школы. Поэтому я обращаюсь к Лазгу Квибиевичу, хочу, чтобы лучшие выпускники твоей школы поступили в следующем году в наш университет. Я хочу добавить, что у нас есть все условия для того, чтобы человек развивался, получал знания. И если молодой человек сегодня, старшеклассник Цинагарской общеобразовательной школы, хочет в будущем быть таким же гражданином республики, почетным, как Гацер Гаврилович, Барзан Аршакович, Зоя Александровна, поступайте в наш университет. Спасибо. Уӕ бонтӕ хорз, Цъинагар! Рӕсугъд ӕмӕ мын амондджын ут кӕддӕриддӕр. Йӕ гӕдыныхас ницуал уыд, зохайбӕрц адӕм ӕнхъӕлмӕ уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ не скъолаты фӕсивӕд, сывӕллӕттӕ, кӕстӕртӕ ӕгӕр сусу сты. Мемӕ нӕ загътой кӕддӕр Цъинагар хъӕу йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ йе скъола дӕр нӕргӕ уыдысты. 300 сывӕллоны кӕм ахуыр кодта, уый кӕуылты скъола уыдис. Еныр абон ам цы сывӕллӕттӕ и, кӕйдӕр загъта, ӕхсызгон мын уымӕн мӕ цӕрӕнбонты мӕхи куыст фӕстӕ кӕй фӕсивӕдимӕ. Куы нӕ мӕ хуыдтаид, уӕддӕр мӕхӕдӕг ӕрбацыдаин, уымӕн мӕ мӕ Дыккаг уый мӕ ацы скъолайы дзӕвгар азты фӕкуыста мӕ фыдыфсымӕр Плиты Егор директоры. Стыр бӕрӕгбон у. 90 азы 90 боны не сты. Уал азы хъомыладон куыст кӕна фӕсивӕдимӕ, стӕй мӕн абон загътой, абон цавӕртӕ и, кӕддӕр цавӕртӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ цайбӕрц абон радтӕд, фӕстӕмӕ Цъинагар йӕ фыццаджы бынат цы цахса, сывӕллӕттӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ нӕ дугӕй та хъуамӕ иу стыр амонддзинадмӕ кӕсӕм алы дӕр, рӕхджы йӕ фӕуд цы фенӕм. Уӕ бон хорз, Чысангомы Мӕ мады цӕгат. Мӕнӕн стыр ӕхсызгон у абон ардыгӕй сымахӕн ке арфӕ кӕнӕн. 90 азы мӕнӕ Гацыры загъдау 90 боны нӕу. Уый стыр рӕстӕг у тынг. Ӕмӕ ацы стыр рӕстӕджы ацы скъолайы кӕсӕртӕй рахызтис тынг диссаджы хорз адӕймӕгтӕ, дӕснытӕ, Хуссар Ирыстоны аразджытӕ. Ӕмӕ мӕ бафӕнддзӕ зӕгъын ӕуый, уӕ ахуыргӕнджыты чидӕриддӕр аивгъуыдта, уыдон уыцы дзӕнӕты бадӕн, уыдон стыр фыд кодтой тынг, стыр патриотон хъуыдытӕ байтыдтой тынг, ӕндӕрӕн, нӕвӕцӕм азты гуырдзиаг неофашистты хотыхджын бандитты ныхмӕ не слӕууыдаиккой уӕ фӕсивӕд ӕмӕ рухсагӕд уыдон дӕр дзӕнӕты бадӕт. Зӕгъын мӕ фӕнды уый ноджыдӕр, ӕмӕ мӕнӕ ацы чиныг ӕз сӕрмагондӕй хастон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы библиотекӕйӕн ӕмӕ цавӕр чиныг у, уый ногдӕр зӕгъон. Скъолатӕм нӕ бафтдзӕни, уый дӕр зонут. Уымӕн ӕмӕ ӕз иу инфарастсӕдӕ ӕстай дыккӕгӕм азы, 84-ӕм азмӕ цыдтӕн стажировкӕ Абайты Васомӕ, Мӕскуыйы. Ӕмӕ цы лекцитӕ касти рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕй ӕмӕ рагон персайнаг, уыдон уымӕн фыст нӕ уыдысты, куыд лекцитӕ, афтӕ. Ӕмӕ ӕз бахатыдтӕн ӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд сӕ ныффыссон, зӕгъгӕ, магнитофоныл. Кӕзӕнӕн зынуыди уӕд магнитофон ссарӕн, зынуыди кассетӕтӕ ссарӕн, фӕлӕ не рлӕууыдтӕн, сарӕзтон ӕй, ныффыстон сӕ. Ӕмӕ уӕддӕр мӕ лӕууыдысты, куыдӕй зӕгъон, йӕ зӕгъын дӕр мӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ хъуамӕ зӕгъон. Мӕнӕ мӕ мӕгуыр чызг уыди ирайнаг ӕвзӕгты дӕсны, Санкт-Петербурджы фӕцис факультет ирайнаг ӕвзӕгты ӕмӕ хӕу куыста Авеста, ома рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ амыдта студенттӕн. Бахатыдтӕн ӕз Васомӕ, гӕнӕнимӕ сӕ Заринка сараза, хӕдон чиныг сараза, стыр ӕхсызгон ын уыди, ӕрбакӕндам мӕм ӕй. Фӕлӕ афтӕ рауади, ӕмӕ чызг йӕхӕдӕг дӕр Хуыцау нӕ бафӕндыди ӕмӕ сарӕзтаид. Мӕ ацы чиныджы цы ӕрмӕг и, мӕн тынг нӕ хъӕуы, уӕ библиотекӕ, уӕ ахуыргӕнджытӕ кӕй бакусдзысты чиныгимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рагон ирайнаг тексттӕ нӕ бамбардзыстут, нӕ сӕ бакӕсдзыстут, фӕлӕ дзы уырыссагау ис, зӕгъӕм, ирайнаг хуымӕллӕг. Рагон зороастриӕгтӕм 5000 азы размӕ хуымӕллӕгӕй кӕй арызтой ӕнусон нуазинаг. Уыдӕттӕ иууылдӕр махӕн ахуыркӕнинаг сты, ӕмӕ мӕ тынг фӕнды мӕн ацы чиныджы ӕркӕсгой куы нӕ фӕсивӕд рауагъдонтӕ ӕмӕ ӕрбацӕуой нӕ факультетмӕ. Кӕд ма, кӕд ма мӕ тых уон, уӕд иу профессор уӕддӕр райрӕза ноджы мӕ фӕдыл Зеутинаг Александрумӕ. Ӕмӕ мӕ уырны, ахуыргӕнджытӕ кӕй бакусдзысты хъӕуы ӕмӕ кӕй бацырд кӕндзысты сӕ фӕсивӕды ӕрбацӕуой нӕ факультетмӕ ӕмӕ махӕн нӕ факультет афтӕ ма ӕнхъӕлут, ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕны. Фыццаг уал уый, ӕмӕ ахуыргӕнӕджы кадӕн, кад, ӕвӕццӕгӕн, нырма дунейыл не скодтой. Уый стыр диссаджы куыст у тынг. Ӕмӕ уымӕй дарддӕр махӕн нӕ бон у бацӕттӕ кӕнӕм иртасджыты. Абон Хуссар Ир тынг мӕгуыр у иртасӕгӕй, зонадон иртасджытӕй тынг мӕгуыр у. Кӕдӕм цӕуӕм, ӕз уымӕн ницыуал ӕмбарын бынтондӕр. Мӕ хъӕуы кадртӕ, кӕцӕй сӕ рбакӕнӕм уыцы кадртӕ, хъӕуӕй куыннӕ ӕрбацӕуой. Хъӕуӕй цыди фыссӕг, хъӕуӕй цыди журналист, чи уыди Хуриты Гиви, Стыр журналист, кӕцы ацыди, ацы скъолайы ацыди, уое ацы скъола ацыди. Ӕмӕ ӕппӕт иннӕ афтӕ раппӕлинаг адӕм чи сты ӕвдуринвылдӕр. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, ну исчи куы рбацӕуид, ахӕм фӕсивӕд Леникорӕй дӕр, Цъинагарӕй дӕр, Захъорӕй дӕр, Орчъосанӕй дӕр ӕмӕ иннӕ иннӕ скъолатӕй дӕр Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ мах бацӕттӕ кӕниккам уыдон. Мах бацӕттӕ кодтам тынг хорз скъолӕгтӕй, уӕртӕ Знауыры районӕй. Мӕ бауырнӕд, магистратурӕмӕ арвыстам. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ уалдзӕджы радзырдта, 2 азы фӕахуыр кодта ӕмӕ фӕлварӕнмӕ куы рахызтысты выпускной, уӕд уый йеддӕмӕ фондз ничи райста. Хъӕуи раппӕлинаг хъуыддаг нӕ уыдаид. Уый кад кӕны ӕрмӕст йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны. Мӕ уӕ ноджыдӕр иу хатт хатын, стыр бузныг, ацы стыр бӕрӕгбоны тыххӕй, ацы стыр бӕрӕгбонмӕ чи рцыд, чи рӕнхъад кӕны, ӕмӕ бузныг чи дзуры ацы фӕсивӕдӕн, мӕнӕ нӕ разы чи хӕудонӕн дӕ, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм та хатын. Ут ӕнӕниз ӕмӕ ут ӕнтыстджын! Иууылдӕр салам хистӕрӕй кӕстӕрӕй нӕлгоймагӕй сылгоймагӕй ӕмӕ хицауады сӕрдар дӕр, парламенты сӕрдар дӕр, ахуырады министр дӕр загътой иугъуызон, ардӕм, дам, куы фӕцӕуӕм Чысангоммӕ, уӕд, дам, адӕймаджы зӕрдӕ хъӕлдзӕг вӕййы. Мӕ уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Чысангом ахӕм бӕстӕ у, мӕнӕ мӕнгӕй куы мӕ хъӕлдзӕг вӕййы. Ӕндӕр зонджы дӕ бон не суыдзӕн. Се гъдауӕй, сӕ адӕймагдзийнадӕй, сӕ цӕстуарзондзийнадӕй ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзийнадӕй сӕгӕйдӕр сты мӕнӕ кӕмӕй фӕзӕгъӕм, хъӕбатыртӕ. Кӕддӕр районы центр нӕ хъусдарды бынӕй фӕиппӕрди. Фӕлӕ Цъинагар ӕмӕ Орчъосан сӕ куыст кодтой. Ӕмӕ мах ӕстӕм дӕр хуыдтам Ленингоры район, нӕ фӕлӕ Цъинагары район афтӕ уыди, афтӕ уыди. Мӕн абон хорз сты лӕвӕрттӕ, грамота дӕр, иу дӕр, иннӕ дӕр, фӕлӕ мӕ бар куы уаид, уӕд ӕз радтин скъолайӕн дӕр мӕ Цъинагарӕн дӕр хъӕбатырдзинады орден, орден. Кӕд гӕнӕн и, уӕд ма иу ныхас зӕгъон, бахатыр кӕнут. Мӕнӕ ацы чиныгӕн йе мидӕг фӕрмӕги уымӕн аргъгӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ ирайнаг филологийы иртасджытӕ дунейы иууылдӕр сӕ хъӕуы хауфӕрмӕг. Дыккаг та уый, ӕмӕ йӕ рауадзын уыди стыр зынаргъ. Ӕмӕ нын баххуыс кодта нӕ президент Гаглойты Алан Егор. Ӕмӕ ӕз уӕ номӕй дӕр зӕгъын бузныг ӕмӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны номӕй дӕр. Дзӕбӕх ацӕут. Хатыр бакӕнут, ӕмӕ Зоя чингуыты тыххӕй райдыдта мӕ чингуытӕ уадзӕм, фыссӕм, уавӕртӕ уӕззау сты, кӕй зӕгъын хъӕуы. Фӕлӕ нын ахӕм лекторимӕ нын алцӕмӕй дӕр нӕ къух аразы. Алы Мӕ ныхас кӕддӕриддӕр у, ирондзинады хъуыддӕгтӕ ныррӕвдз кӕнут мӕ цы хъӕуы пламанӕйвӕрд. Абоны боны дӕр уал ацӕуӕд фенатын дӕр. Мӕ сӕраппон бирӕ мӕнӕ мӕ рухсты цӕй тыххӕй зӕгъын. Уӕ бон хорз. Стыр бузныг зӕгъын, кӕй нӕ сахуыр кодтат. Мах рӕстӕг цъус зындӕр рӕстӕг уыди, ерын сын алы условитӕ дӕр ис сывӕллӕттӕн дӕр. Уӕд нын нӕдӕр тынг мӕгуырдӕр рӕстӕг уыдис. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕйдӕриддӕр хъомыл кӕна кӕстӕрты сабыр арвы бын. Скъолайы номхӕссӕг Хуриты Гивийы номӕй арфӕ ракодта йӕ фырт, паддзахадон телеуынынады директор Батрадз. Арфӕ кӕнын нӕ уарзон скъолайы юбилейцытӕн. Цъинагары астӕуккаг скъола нымад цӕуы нӕ республикӕйы иуыл рагондӕр скъолатӕй сӕ иуыл. Ӕппӕт ацы рӕстӕг ам кусынц сӕ профессийыл ӕнувыд дӕсны специалисттӕ, кӕцытӕ хъомыл кӕнынц аккаг ӕмбӕстӕгтӕн. Ӕз сӕрыстыр дӕн, скъола кӕй хӕссы мӕ фыд Хуриты Гивийы ном. Арӕх-иу ӕрымысыд йе скъола, тынг бирӕ уарзта ӕмӕ-иу дзырдта, куыд бирӕ ахуырдзаутӕ дзы уыдис. Уӕдӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй скъолайы ахуырдзаутӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕт ӕмӕ дзы ӕнустӕм хъуысӕд ирон ӕвзаг. Мӕскуы Ильич гӕнӕн ис. Арфӕйы хъарм ныхӕстӕ хъуыст цалдӕр сахаты дӕргъы фысымтӕй ӕмӕ уазджытӕй. Уӕдӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй ацы алӕмӕтон бӕстӕйы Цъинагары иунӕг астӕуккаг скъолайыл ӕрцӕуой ацы боны, зӕгъгӕ, ӕппӕт арфӕтӕ дӕр. Ӕмӕ дзы цард афтӕ цы сабуха, цӕмӕй ӕнусты сӕрты акӕса размӕцыдӕй, йӕ къуымты скъоладзаутӕн бынат цы нал уа, ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕнын цы бахъӕуа.